Ikomishoni ejongene nokukhusela amalungelo ezenkolo, amasiko nelwimi ithi makungoluswa isithuba esingangonyaka kwingingqi apho kuthe kwasweleka khona abakhwetha kwiphondo laseMpuma Koloni ukususela ekuqaleni kwale nyanga kuzokuthi kangoku sele kusweleke abakhwetha abangama-21 kweli phondo kwaye le komishoni zichaze ezi ziganeko zokusweleka kwabakhwetha njengokunyashwa kwamalungelo abo okuphila. Ngeli xesha kulonyaka upheleleyo ngabakhwetha abali-17 abaswelekayo ukanti ikomishoni ejongene namalungelo ezenkolo, amasiko kunye nelwimi ithi njengoko lonyukile inani labakhwetha abathe basweleka kulo nyaka kuyanyanzeleka ukuba ithabathe amanyathelo angqongqo. CRL Rights Commission unequivocally declares a suspension of the initiation schools and practice for a year in 4 affected regions of the Eastern Cape, especially where deaths occurred, until compliance matters are comprehensively addressed. Le komishoni ithi kwingingqi apho kusweleke khona abakhwetha ukuba abantu basaqhubela phambili nolwaluko kuza kufuneka bezomthetho bangenelele, kodwa iContralesa ithi ayivumelani kwaphela ne-CRL. Unfortunately, their proposal as a CRL cannot be accepted by Contralesa. What we're saying, let's come up with a mechanism that will make sure that our boys don't die at these initiation schools. That's all we're saying. But banning this practice for a year or whatever is not solving a problem, because you are punishing even innocent people. You know, this is our culture, which we're very proud of. But there are some elements who are misusing it, are using it as ATM, as a money-making machine, which as Contralesa are condemning it. Abasemagunyeni eMpuma Koloni nabo abayixhasi kwaphela le ntshukumo ye-CRL. We are taken aback and shocked about the announcement. We believe that such decisions, they require comprehensive consultation, taking into consideration the fact that as a province, we operate within a provincial legislation. We have got the institution of traditional leadership. We have got initiation forums, and therefore even the CRL, they do sit in our provincial initiation forum. We would have thought that at least some level of consultation would have first taken place there. Umphathiswa uNqatha umemelele ukuba kufakwane imilomo ngalomba ukuze kuphume isisombululo.